Mapakli na liwat inin kalendaryo. Uswag, 2021. Kuha naman kita in papel nganin lapis. Ang mga karuyag mo bagohon ato nigbadlis. Diri na ako masigarilyo. Ayaw daw anay. Da ako nadatak gasto. Diri nagyap ako mainom ngan mabulang. Ayaw daw anay. Da ako nadatak puhunan. Mga saad nga permi mo nababatian. Diri mo man nga iton natutuman. Pasayon lainin pagluwas in mga pulong. Pero diri ka man lagi hapon napasagdon. Tigam ni nga nagdidinugang ininimu edad. Pagbuhat nagadman in mga magupay nga mga pitad. Bago nga tuig, bago nga pamahong-pahong. Inin aton mga sayop, aton na tadungon.